Ke a le dumedisa leina le matla la morena rona Jesu Kriste mabale le mopholosi wa rona. Amen. Re a rapela. Modimo yo matla, modimo di kgaogelo tsotlhe, papa taua loko la Juda. Modimo wa borona, modimo a leng teng, modimo a phelang. Papa ke a o mema tsatsing lena, papa mabale di modimo motle. E ba wena Jehova ntate o tsena le rona, papa mabale di modimo motle tirelong ya gago. Re a leboga Jehova ntate o kile wa lala le rona masigo ka moka, Jehova ntate o sa radimile bophelo. Re leboga le bona bophelo bo Jehova ntate o sa re baballetse ka mogau wa gago. Gonne mogau wa gago ke ona kgwetsa e kakakang. Gore monna ga bolela re ga o sa le o mfitlhela ke maketse fela. Ke ona mogau o Jehova ntate re phelang ka ona, papa o re baballetseng ka ona. Papa re tiiso re fe maatla Jehova ntate re tsebe go rapela. Mme re be balata ba gago ba lentswe Jehova ntate sabisa le godimo. O modimo motle, o modimo motle. Papa ke kopa botlhe ba kulang Jehova ntate mabale di modimo motle. Le ba leng dipetlele Jehova emisa letsogo la o le phagamise. O le phagamise Jehova ntate o ba fodise. Ke o biditse Jehova maineng a mararo. La ntate le la mora la moya boitshepo. Amen. A re buiseng palo ya rona ya lentswe. Lona le tswa mo bukung ya mo profeta Isaiah. Tema ke 40. Temananyane re tla thoma go bala go ya 26 fitlha go 30. Isaiah 40, 26 to 30. Ha re fumane busa ka tsela e. Le lelang godimo le tadime. Ya ntseng tsotlhe tseo ke mang. O tsamaisitse makota a tsona ka lenanego. O di tonya kaofela ka mabitso a tsona. Ka matla a hae a maholo. Matla a hae a sa sitweng ke lotho. Ha go le enngwe ya tsona e tlhokagalang. Nna ke eng Jakobo ha o bolela. Le wena Israele ha o re tsela ya ka ha e lemogiwe ke Jehova. Tokelo ya ka ha e qala ke modimo wa ka. Na ha o tsebe. Na wa ka wa utlwa gobane Jehova ke modimo wa mehla yotlhe. Mopi wa dikeletso. Dipheletso tsa lefatshe. Ha kgathale ha fokole. Kelelo ya hae ha e lekane. O fa ya kgathetseng matla. O atisa matla ho a fokotseng. Ba batjha bawa ba kgathale. Ba fokola. Dikonkwetla di awa. Empa ba itshepelang Jehova. Ba bona matla a matjha. Ba fofa jwa ka noa. Ba matla. Mme ha ba kgathale. Ba tsamaya. Mme ha ba fokole. Mamadi o motle. Nkadime tsebe tsa gago tsa moya. Re bua ka matla. Gore lentswe la modimo ha bolela ka molomo wa Isaiah o re. Tsotlhe lefatsheng o di entse ka tatelano. Tsotlhe lefatsheng o di file maina. Mme lentswe la modimo ga le bolela le nna le wena. O re ha bolela mo temaneng ya bo 27. O re ke eng Jakobo ha o bolela. Le wena Israele o re tsela tsa modimo ha di tsebe. Mopi wa phethileng tsotlhe qalong ho fitlhella pheletsong ya lefatshe. Ke ene modimo a phelang.
ke ena Modimo a na le matla a sa sitweng ke letho. Ke ena Modimo ya fang batho matla. O re ba kgathetseng le ba fokotseng o ba fa matla. Lentswe la rona le re empa ba itshepelang go Jehova, empa ba itshepelang go Jehova ke ba fiwang matla a matjha. Ke bua ka matla, ke bua ka go tlhoka ba teng ba fokotseng. O re masogana a matle a sebopego se setla ba kgathala matla fela mme ba wa, mme ba itshepetseng go Jehova ba fiwa matla a matjha. Nna le wena a re itshepele go Jehova mme re tle re fiwe matla a matjha. Ke bua ka matla, ke bua ka go fiwa matla ke Jehova. Ha ke bue ka matla batho lefatsheng re na le matla a tletseng a go lwana le batho. Re na le matla a tletseng a go sebana le batho. Re na le matla a tletseng a go isa serodumo sa batho. Re na le matla a tletseng a gore motho ke mang, motho ke eng pele ga gago. Mme Modimo o re batjha ba wa mme ba kgathale ba le mo tseleng. O re monna mo ga bolelang tsela e thata jang e ke tsamayang nna leeto lena lo fela neng empa ke tsene kananeng. Ke bua ka matla a Modimo ya bopileng tsotlhe. Ke bua ka matla a re a tlhokang. O re go bula se fela Molutere ha mo 292 a re ke tlhoka matla a gago. Ke gona ke go nyakang ba bang ba rona, ke gona re batla Modimo, ke gona re tlhokang matla a gagwe. O re lengwalo mo bukung ya kgale Judge chapter 16:28 ke ra baatlhodi Samsoni ha bua le Modimo mo ka morago ga gore matla gagwe a tsamaye mme ba iketsetse ka go rata ha yena ba Filisita. O re ha bua le Modimo o re mohlanka Modimo, oh Lord, please remember me, please strengthen me once, only this once. O re Modimo ke go fa maga ke kopa o mphe matla ga tee fela ha morapela. Mme ka tšeno nna le wena ba re weleng tumelong a re khutleng re khunameng re bitse Modimo re re Modimo re fe matla once again. Re emella mo leng mo teng, emella wena mo kileng wa tlhoka tshepo ka morago ha COVID-19 e fetsa ka bao ba ratang ka bao tsamaile le bona mo leng teng o tlhoka matla. Mme ka tšeno Modimo o re ba itshepelang go yena ba fiwa matla a matjha, ba fofa bojakanong. A re itshepeleng go Modimo. O re monna thokomong ga bua a re ya itshepelang go Modimo le botshepegi bja gagwe. Motlamedi wa rona o tseba tse re di tlhokang mme re tlhoka matla a gagwe. O re Molutere ha bolela o re morena a kontise tseleng e tee lokileng ke se ke ka wa mme ke sete tse di leng pelong seetšeng. Mme ge ke lapa leetong o mphe matla mo pelong. Ke sepela sa 2:15 temane ya bo 16. Morena a kontise mo tseleng e tee ke se ke kawa. Ba bangata ba lebetse Modimo mme ba wele ka sena sebaka phirimana letsatsi. Modimo o re ba itshepelang
go Jehova o ba fa matla a matjha mme ba fofa jaaka lenong a re batleng matla mo go Modimo e seng matla a go isa batho e seng matla a go ruthantsha lefatshe e seng matla a go senya lefatshe e seng matla a go thuba dikereke e seng matla a go lwantsha baruti e seng matla a go rantsha baeteledipele ba lentswe la Modimo. Modimo o re ke nna tsotlhe le di beile ka tekolo ya tsona go thoma qalong go fitlha bofelong o re wena Jehova ha o re tsela yaka ha o itsebe o ra jang tsela ya Modimo ra itseba mme ka go lapa le gowa ga rona mme ka go lapa o re Modimo o re a re boeleng go morena mme re boteng yena a re fe matla a masha mmupi wa gago wa tsebang tsotlhe ha kgathale ga fokole kelello ya gagwe ha e lekane bo matla Modimo o ka se a lekane le a mamang bohlale ba Modimo ke ba bo fetisang o ka se bo lekane le bohlale ba mang kelello ya Modimo ha e lekane a re mokopeng matla a re tliseng ke ra le rona le ba weleng tumelong re ba fe Modimo a ba fe matla ba tsoge mo ba leng teng ba gona le ba bang ba itebetseng me ka se kileng sa diragala me ba tswile Modimo o re ba itshepelang go yena o ba fa matla a matjha e re ngwaneso ke tshabe nako ke re a ke fetse ka lentswe le ha Paulo a tsena gare phutego ya Bafilipi a bolela le the Philippians mo Bafilipi chapter 4 verse 6 utlwa ha bolela le nna le wena o re le seke la belaela lotho empa ntho tsotlhe tso le di batlang le ke le di tsebise Modimo ka thapelo le ka kopo e nang le tebogo ka thapelo le ka kopo e nang le tebogo a Modimo e be yena a re fa matla a re a tlhokang a Modimo a re tiise mme e be yena a re fa matla utlwa molutere ha bolela a re ke tlhoka wena mong thabong le bothateng ke kuta mo sebong e le moreneng ke gone ke go nyaka o nthuse Jesu wa ka ke hloka matla o dule le nna re hloka matla a gago ba itshepelang go morena o ba fa matla a matjha me ba fofa jaaka lenong a re fumaneng matla Modimo ke hloka wena mong ka mehla mo lefaseng le kwa godimo nka dula seeteng ke gona ke go nyaka o nthuse mongwaka ke hloka matla a gago o dule le nna amen.